Beri tepuk tangan yang gemuruh buat Kibi Kibi Wawa. Tepuk tangan dong. Beri tepuk tangan yang gemuruh buat Kibi Kibi. Asik banget dong. Malah pada bahemol banget. Harap tenang, harap tenang. Tuh, bentar, ada telepon ini. Gua angkat dulu ya. Lah, udahlah angkat. Siapa tahu kan itu job. Ya udah, gua angkat dulu ya. Halo, maaf, ini dengan siapa ya? Halo, apa benar ini dengan Bapak Surya? Iya benar, dengan saya sendiri. Ada apa ya, Mpok? Mohon maaf Bapak, masa aktif buka Anda sudah habis. Segera diperpanjang. Lah, orang PA ini. Muka gua suruh diperpanjang. Emang kalau perpanjang masa aktif muka di mana tuh? Di sono kali bang, di Samsat. Lah, emang muka gua STNK, perpanjang di Samsat. Ya ilah, ribet emen sih bang, cuma ngomong Samsat je. Bagian apa tuh? Jadi sirik bae lu. Halo. Udah ah, muka gua kagak usah diperpanjang. Barian kagak tahu gua perpanjang muka di mana. Jika tidak segera diperpanjang, muka Bapak akan kami ganti dengan muka Najwa. Iya bang, kalau mau diperpanjang, muka lu diganti sama mukanya Najwa. Ayolah, jadi apa baik? Ini mah tiba orang PA ini yang ngomong. Lu juga PA. Ah, operator sialan. Tuh. Orang sirik apa tuh? Jadi celeng begitu. Lah, iya itu bang. Ki, lu ngapa Ki? Tahu ini Tung, kayaknya ayam gua kambuh dah. Lah, lu gimana sih Ki? Udah tahu punya penyakit ayam, ngapa lu mau ngikut nari sama gua? Lu maluin banget ah. Abisnya gimana bang? Tadinya gua nggak mau ikut nari. Karena ini acara kata RT 4 RW 2, gua jadi semangat bang. Oh, ini acara Karang Taruna RT 04 RW 02. Pantesan, sampai rame banget ini. Lah, emang kagak tahu bang? Emang abang kagak nonton berita di TV? Lah, emang sampai masuk TV tuh? TV mana tuh? Oh no bang, TV Mangsinan. Buset dah, TV mati itu mah tuh. Lu kagak-kagak baik dah. Udah yuk Ki, tuh kita nari lagi. No, lihat no, PRT Tata udah ngerogoh kantong aja. Mau nyawer kita kali dia bang. Pantatnya apa gatel dia, makanya ngerogoh kantong baik. Tuh, gue mau nanya deh sama lo. Sebenarnya kita hidup kagak sih ini dandanan begini? Lah, tahu bang. Perasaan abang gimana? Hidup apa kagak? Perasaan gue mah kita kagak hidup ini tuh. Jadi mau gimana? Kalau nggak dandanan begini, kagak megang duit kita tuh. Udah ayo bang, Tung, kita nari lagi. Daripada doain buat kongko dah. Tapi lu janji ya Ki, jangan celeng lagi. Malu-maluin banget lu mah. Harus sedang enak-enaknya, segala celeng. Iya bang. Ki, aduh. Buset dah, perut gua mules banget ini. Gua berak dulu ya, bentaran. Ya ilah bang, lagi nari segala pengen berak. Malu-maluin aja bang. Atuh dari tadi ngapain aja kagak mau berak? Lah tuh, tadi mah gua belum pengen berak. Elok gua paksa, taruh diupahin ya. Gua ambil upahnya doang. Emang abang mau berak di mana bang? Lah tahu ini Ki, gua ge bingung. No bang, di sono aja no. Aling-alingin pakai kain sarung ya. Kalau udahannya uruk ya pakai pasir. Lah lu situ, emang gua kucing. Udah ah, gua mau berak dulu. Buset udah mulus banget ini. Bang Caun malu-maluin banget ya tuh. Lagi nari segala pengen berak. Sama lu ge, baru nari segala celeng. Abang berak lama emen sih bang. Berak batu kali ya? Mulus banget gua tuh. Gara-gara makan sambal ini gua tadi siang kebanyakan. Udah yuk, kita nari. Jauh. Jauh. Salah bang. Kenapa emang bang? Abang nyariin saya. Bener-bener kagak punya pikiran. Lah bang, kalau saya kagak punya pikiran, dia atau saya. Ini abang ngapa? Datang-datang jadi marah-marah sama saya. Lah, bagaimana gua agak mau marah? Tadi lu numpang berak kan rumah gua. Lah iya, bang dikit bang, ada seperingkil bang. Kenapa bang? Itu ngapa bekas lu berak kagak lu siram? Bener-bener kelewatan lu. Udah hanya numpang berak tuan rumah juga yang nyiram. Bener-bener kebangetan lu ya. Lah, ilok bang. Perasaan saya mah udah saya siram bang. Anu kali bang, sepeda yang abang itu udah penuh. Jadi berbalik, jadi ngelawan arus dia. Disiram mata lu, emang dasar, sialan lu. Gua pengen berak, perasaan gua belum keluar berak gua. Tapi ngapa udah bau sih? Gua celangak, celinguk. Pas gua lihat ke bawah, buset, tai bandeng mulu ini. Lah, enak itu bang, tai bandeng lah, dipepes. Enak mata lu. Lah, abang atuh segala kelinguk ke bawah. Orang mah bang, berak mah berak aja. Fokus ke depan, tatapan matanya jangan segala nengok ke bawah. Ya udah, kalau gitu kan abang jadi ngeliat tai bandeng mulu di WC abang. Udah kalau gitu mah bang, saya minta maaf dah sama abang ini ya. Ya udah, besok-besok jangan begitu lagi lu ya. Kalau begitu lagi, pecat lu. Lah bang, emang saya ikan bandeng, segala pengen dipecat. Ya udah bang ya, saya minta maaf bang ya. Saya janji kagak bakal saya begitu lagi. Ada aja.